Pamiarsa, gegiras krama Bali ring sajeroning ngaksiang Pet Aya Pesta Kesenian Bali ageng pisan. Genah tribun penonton sampun kakosekin olih kramane, sane sida nampung kantos 2.500 diri. Majeng penonton sane jagi ngaksiang sesolahan seni saking samian duta kabupaten kota sajebag Bali. Antuk pinih kapertama, salami pamargin Pesta Kesenian Bali, wau warsane mangkin penonton kasiagayang genah tribun antuk ngaksiang Pet Aya, sane sida nampung kantos 2.500 diri. Tribun penonton magenah selantang margi pawai, ngawit saking sisi kangin kantos kauh, nanging nenten madaging rap. Genah tribun penuh kakosekin penonton kantos ring ajeng panggung utama. Kramane sampun rauh sadurung acara Pet Aya kakawitin. Pet Aya, Pesta Kesenian Bali warsane mangkin madue patitis ageng jagat kerti. Ring sajeroning nampenin agengnyane pangrauh penonton, prawartaka sampun mataki-taki malarapan antuk nglaksanayang penutupan margi nganggen sistem buka tutup. Petugas gabungan katedunang antuk mastikayang katreptian salami pamargin Pet Aya. Asapunika taler genah-genah parkir taler sampun kasiagayang sakadi sida nganggen parkir kantor pemerintahan ring wewidangan inucap. Pet Aya sane kakawitin galah 2 tengai, kalepas resmi olih Fadli Zon malarapan antuk nyuarang kulkul, sane kasarengin olih Gubernur Bali Wayan Koster miwah Wakil Menteri Pariwisata RI Ni Luh Puspa. Rahayu, dengan mengucap puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, dengan resmi saya, Menteri Kebudayaan Republik Indonesia, membuka pawai Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Juliana, Bali TV.